Dankele mateme yanwa kongo sogo dankele mateme yanwa. Dankele mateme yanwa kongo sogo dankele mateme yanwa. Mori nye dankele nye kele nato kongo. Kele mori nato kongo. Kele dankele nato kongo. Kele mori nato kongo. Kele dankele nato kongo. Chers amis des contes du lundi, bonsoir. Dear friends of Monday Night Storytime, good evening. C'est un réel plaisir pour moi de vous retrouver ce lundi pour encore des voyages dans le monde imaginaire du conte de chez moi. It's a real pleasure for me to meet you again today to talk about those fantastic stories from where I am from. Il y a quelque temps, j'ai demandé à mon oncle quelle était l'histoire de mon village. A few times ago, I asked my uncle what was the story of my village. Mon oncle m'a dit, viens t'asseoir, François. My uncle told me, come sit down, Francois. Et il m'a dit, il était une fois. And he told me, once upon a time, il était une fois un vieil homme qui vivait seul avec sa vieille femme. Once upon a time, there was a man with his old wife. Un jour, ils décidèrent de s'installer au pied d'une colline pour y fonder un pays. One day, they decided to found their own country at the bottom of a hill. Petit à petit, les gens les rejoignirent et le pays s'agrandit. Little by little, people started to join them and the country grew. Tout était parfait. All was perfect. Pendant 4 années, il y a eu l'abondance. For 4 full years, it was abundance in the village. Il y a eu la prospérité. There was prosperity. Il y a eu le bonheur et la joie. There was happiness and joy. La pluie ne tombait plus du ciel. No more rain from the sky. Les semences ne poussaient plus du sol. Nothing grew from the soil. Et la famine a commencé à s'installer dans ce pays-là. And slowly but surely, famine started in the country. C'est alors que le vieil homme, sa femme et les habitants se réunirent pour tenir conseil. That's when the old man, his wife, and the entire country decided to have a meeting to discuss the problem. Au moment où ils étaient réunis, ils virent un serpent s'avancer vers eux. As they were gathering, a snake came out and stood in front of the assembly. Une partie de la population s'est enfuie à la vue de l'animal. As soon as the villagers saw it, half of the population vanished. Mais le vieil homme et les premiers habitants restèrent. But the old man and very first resident of the country stayed. Le serpent arriva et fit les salutations d'usage et dit, The snake arrived and he greeted everyone and said, à qui avez-vous demandé la permission de vous installer ici? To whom have you asked permission to settle down here? Je suis le maître de ces lieux et c'est à moi que vous aurez dû demander cette permission. I am the master of these places, and I give permissions to anybody who wants to settle here. On ne le savait pas, dit le vieil homme. Maintenant que tu nous le dis, que devrions-nous t'offrir pour avoir le droit de rester ici? We didn't know, answered the old man. Now that we know it, what should we offer you in order to stay here? Le serpent dit, chaque année, vous m'offrirez un mouton. The snake said, every year, you will give me a sheep. Un mouton par an, c'était raisonnable.
One sheep every year? That sounded reasonable. Et tout a encore bien marché pendant 4 autres années. And for 4 more years, everything went very well in the country. Mais la 10e année, quand le serpent arriva, il dit ceci. But the 10th year, when the snake arrived, he said this. Tout va bien chez vous. Everything is fine here. Tout est prospère. Everything is prosperous. Eh bien, je ne veux plus de moutons. J'exige que vous m'offriez un être humain par an. I don't want a sheep anymore. I want a man every year. À cette demande, le pays s'est vidé de la moitié de sa population encore. Once people heard that, half of the population ran away one more time. Mais le vieil homme et ceux qui ont décidé de rester choisirent de donner en offrande l'enfant d'une famille pauvre. But the old man and those who stayed decided to give or to offer the child of a poor family. Un jeune homme sans défense. A young man who could not defend himself. Une famille sans défense. From a defenseless family. En réalité, ils pensaient que le serpent les mettait à l'épreuve. In fact, they thought the snake was just testing them. Mais le jour dit, quand le serpent arriva, il emporta le jeune homme. But the D-Day, when the snake arrived, he went away with the boy. Le jour suivant, ce fut encore un autre jeune homme d'une autre famille pauvre. Je veux dire l'année suivante. The following year, it was again another child from another poor family. Mais la 3e année, quand le serpent arriva, il dit, ah non, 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 je ne veux plus que vous m'offriez des êtres chétifs, mal nourris. But the 3rd year, when the snake arrived, he said, "Oh no, I do not want those sickly kids, those punny kids that you gave me. No more of that. J'exige que vous m'offriez des jeunes filles et des jeunes garçons en parfaite santé et bien nourris. I want and I demand you offer me boys and girls that are well-fed and healthy." Et il montra un jeune homme dans la foule. And with his tail, he pointed a young man in the assembly. Nourrissez-le bien celui-là. L'année prochaine, c'est lui que j'emporterai. Feed this one very well. Next year, I'll take him with me. Et le serpent disparut. And he left. Mais il y avait une jeune fille qui était folle amoureuse de ce jeune homme-là. What the snake didn't know is that there was a young girl that was totally in love with this boy the snake just picked. Elle dit, il n'est pas question que ce serpent m'enlève l'homme que j'aime. Préparez-nous tous les deux pour le sacrifice. There is no way the snake takes my beloved away from me. I'd rather you get both of us ready for next year. On les prépara donc tous les deux pour le sacrifice. Then, what she asked for, she got. They were prepared all together for the sacrifice. Et le jour du rendez-vous arriva. Cette année-là, quand le serpent est arrivé et qu'on lui a présenté les deux jeunes, il s'est fâché. And the next year, when the snake arrived and saw both the boy and the girl tied together waiting for him to take them, he got mad, he got upset. Je vous ai demandé de me préparer ce jeune homme et je devrais aussi emporter cette jeune fille. I asked you to get this young man ready, and now I have to go with this young girl as well? C'est moi qui décide.
I am the one who decides. Cette année, j'emporte le jeune homme et l'année prochaine, j'emporterai la jeune fille. This year, I go with the young man, and next year, I will go with the young girl. La jeune fille était triste The young girl was very sad parce que le serpent était parti avec son fiancé bien-aimé. the snake had just took her beloved away from her. Elle est rentrée chez elle. She went home, Elle a pris le sabre de son père. took the saber of her daddy, Elle l'a aiguisé de 7 nuits jusqu'à 7 autres nuits. and for 7 days and 7 nights, she sharpened the saber rigorously. On dit que la lame du sabre était si tranchante que quiconque regardait la lame en face avait le front fendu en deux. It was said that the saber was so sharp, whoever dared to look at it would have his face cut in half. Elle prit le sabre et alla dans la colline où vivait le serpent. She took the saber and went to the hill where the snake lived. Elle s'est mise à crier « Serpent! Vilain serpent! Ramène-moi mon fiancé! » And she started yelling, "Snake! Ugly snake! Bring me back my fiancé!" Et le serpent rentra dans une grande colère. And the snake got very mad Parce qu'il avait prévenu, il fallait l'appeler maître des lieux et non serpent. On top of being disturbed, he hated when people called him snake. He wanted to be called master. Mais la jeune fille continuait à crier de plus belle « Serpent! Vilain serpent, viens! » But the girl kept yelling, "Snake! Ugly snake, come!" Le serpent était si fâché qu'il a fracassé la colline. The snake was so mad, he shattered the hill. Il a ouvert sa grande gueule qui était si rouge comme ça. He opened his huge mouth, big like this. La gueule était si grande que le haut touchait les cieux et le bas faisait un grand fossé. His mouth was so wide open, the top was touching the sky and the bottom was digging a big hole in the ground. Et il glissa à toute vitesse vers la jeune fille. And in a flash, he slided quickly towards the girl. Et c'est au moment qu'il a voulu avaler la jeune fille qu'elle tendit le sabre en l'air. And right when he was about to swallow the girl, she waved the saber in the air many times, Fendant ainsi le serpent de la tête jusqu'à la queue. Her last wave chopped the snake in 2 parts from the head to the tail. De l'intérieur du serpent déchiré, on a vu sortir son fiancé, tous les jeunes hommes et tous les moutons que le serpent avait pris. And from inside the snake came out her beloved, all the other boys, and all the sheep and cows the snake had ever eaten. Les habitants se sont dit, ce serpent ne tuait donc pas tous ceux qu'il prenait, c'est peut-être le maître des lieux. When the villagers saw this, they said, "Well, the snake didn't eat everybody he took. He might as well be the real master of these places." Et mon oncle me dit que c'est depuis ce temps qu'en pays sénéfaux a commencé les sacrifices. And my uncle said that ever since that day in the sinful country, we started doing sacrifices. Avant d'habiter un lieu, les gens se réunissent, ils font des sacrifices, ils font des offrandes pour demander la cohabitation des esprits invisibles. Before settling anywhere, you have to organize sacrifices and ask permission to the invisible world so you can live together in peace.
On dit surtout en pays sénoufo que c'est depuis ce jour que, And it is also said that since that same day, si tu veux enlever la vie d'un homme qu'une femme aime passionnément, fais attention à toi, sinon c'est la femme qui enlève ta propre vie. if you want to harm a man who is the beloved of a woman, be careful, cause it is that same woman who would harm you instead. Et mon oncle me dit, François, tu vois, les morceaux de roche éparpillés un peu partout, ça date du jour où le serpent a fracassé la colline. And my uncle added that, Francois, you know, all these little rocks that you see here, they are coming from that day when the snake shattered the hill. Et il me dit, la rivière qui fait le tour du village a été tracée par la mâchoire inférieure du serpent. And the river that is surrounding the village was done by the snake lower jaw. Et c'est ainsi que mon village Wolonkoto est né, me dit mon oncle. And that's how my village, Wolonkoto, was born, said my uncle. Dankele mateme yawa kongo sogo dankele mateme yawa dankele mateme yawa kongo sogo dankele mateme yawa morinya ye dankele nye kele nato kongo kele mori nato kongo kele dankele nato kongo kele mori nato kongo kele dankele nato kongo. Merci, à lundi prochain. Thank you, everybody. See you next Monday.